berson hollol hyfryd. Fi dim ond yn kick-off pan mae angen kick-off. Unwaith nath yn chwarae yng Ngharad bron gwthio fi dros yr ochr nes i daflu esgyd ato hi, fi'n cofio neud e. Fi'n teimlo'n ofnadw nawr, chymod. Y peth tryma fi beth ddefnyddio fi'n cynnig rhyw fath o fel malet. Chi'n meddwl pan chi'n rhoi pabell lan, fi'n ysgol ma'n i gyrwedd rili trwm heddi. Diolch yn fawr. Reit, ffôn symudol. Dim y ffôn symudol yw'r broblem, ond y bobl sy'n defnyddio nhw ar y stryd. So, yn aml, fi'n credu bod lot o bobl yn gweld y pobl hyn yn mynd yn hollol ddiamynydd gyda nhw. Ond maen nhw'n cerdded, y pobl yn dod i un ochr, pobl dod ochr arall yn rili gyflym, a wedyn maen nhw'n dechrau cerdded yn rili ara, yn edrych ar y ffôn. Ond peth yw, dyn nhw ddim yn cerdded yn syth pan maen nhw ar y ffôn, maen nhw'n dechrau just wefro un ffordd i'r llall, a maen nhw'n stuck tu ôl nhw. Fi'n credu bod rhywle yn China ar hyn o bryd. Mae dych chi fel cycle lanes, mae yna lanes i ffôn symudol. Lanes i bobl ar ffôn symudol wedi dod yn ddiweddar. So achos mae eisiau gymaint o bobl jyst yn browsing. Mae angen sort nhw mas. Peth nesaf sy'n rili mynd yn nyrws fi yw hysbysebion anti-aging cream. Maen nhw'n defnyddio fel geiriau dros neb yn deall. Gallen nhw rhoi unrhyw beth yn yr ein, a byddwch chi ddim yn gwybod, gallen nhw jyst rhoi pisio cath yna fe a galw fe'n rhywbeth really posh, a byddwch chi'n meddwl, ww, so maen nhw'n gred. A'r peth gweitha amdano'r hysbysebion hyn yw maen nhw'n defnyddio supermodels fel Claudia Schiffer neu rhywun fel la. A does dim angen anti-aging cream ar Claudia Schiffer, achos mae'n stunning anyway. Fi'n teimlo fel bod fi bron yr oed lle dechrau ni. Dyle fi ddechrau meddwl amdano defnyddio anti-aging cream, ond fi ddim mynd i, os dyn nhw ddim yn gweithio. So fi'n mynd i stico i 99p moisturiser o Poundland, fi'n credu. Mam yn defnyddio fe, a fi eitha crac amdano fe. So, Gaynor Watkins. Na. Yr ola ar y rhestr i yw cywiar cloi. I chi'n cael o cwmni amlwg iawn, so meddylwch am y cwmni mwyaf amlwg sydd yn gwerthu cywiar, a na beth i fi'n siarad amdano ar hyn o bryd. O'n i ar y ffordd i Manceinion i chwarae gig, a wnaethon ni stopo mewn gwasanaethau services ar y ffordd i Manceinion. I'n meddwl, oce, na i gael tyma bach cywiar. So nes i fyta fe, ffain, popeth yn iawn. Rhia 2 awr yn ddiweddarach i ni'n cyrraedd Manceinion, cyrraedd y gig. Mae'n teimlo bach fel, teimlo bach yn dodgy, ddim yn siŵr iawn beth sy'n mynd ymlaen. Ti fynd ar y llwyfan, a nath dod i'r gan ola, ni fel, mae'n mynd i ddigwydd. So gos i just diwedd y gar, gitar lawr, rhedeg o'r llwyfan, a sa'n gwybod man. Gallu fe ddim wedi bod dim byd arall, achos fi'n ofalus iawn fel arfer. Oedd e'n ddwrnod gwael. Wellies, lovely, bach yn fawr, ond chi'n bod, dim ots. Fi'n edrych fel Super Furry Animals, circa 1999. Fi yn edrych lan, hen bryd i'r bobl slow me, gael beth sy'n dod ato nhw. Yes! Reit then, mae hon i bawb sy'n ofan tyfu'n hen mewn steil. Hwna'n teimlo rili dda. Mae hyn yn payback am y noson o sbiwo bail ges i yn Manceinion. Dysgu gwers i pawb sy'n brynu chicken yn Manchester. Wel, fi wedi colli 1 Wellington boot a mae menig fi yn llawn slops, cywiar a cream sy'n meddwl bod fi wedi gwneud diwrnod da iawn o waith. Nes i weld un dal yn jyst yn hedfan tuag at y camera, a hwnna'n neud fi deimlo'n rili hapus. Ond, oedd bach o fwg yn y mas o batri, oedd hwnna'n cool.